A dyna sy'n gan ddynnu i chi dros yr awr nesaf, roswch efo ni tan 4 o'r gloch. Ond yn gyntaf, da ni'n mynd i'r gegin, a mae gennym ni ddwy gogyddes newydd efo ni heddiw, sef Anya ac Ilsa. Llaw fyny, Anya. Llaw fyny, Ilsa. Ac i helpu nhw, mae Lisa Fyr. Lisa, croeso ta ni. Diolch yn fawr iawn. Croeso ta ni, ferched. Be ddech chi'n mynd i wneud â ni heddiw, Lisa? Ni'n mynd i wneud nuggets cywiar, rhywbeth bach iachus i'r plant. Mae hanner tymor gyda ni wythnos nesaf. Felly ni'n mynd i wneud rhywbeth maen nhw'n gyfarwydd â. Bwyd oren, fel dwi'n ei alw fe. Ond nid yr teip ni'n prynu allan o'r archfarchnad, ond rhywbeth ni'n gallu wneud gartre. Bach o sbri yn y gegin. Na ni. Reit, lle da ni'n dechrau? Wel, ni'n dechrau. Os gallu di symud draw am eiliad, Anya, dwi wedi torri'r cywiar yn ddarnau, just y chicken breast. Gallech chi ddefnyddio cywiar cyfan, sy'ch chi moyn, just torri'r breast oddi wrtho fe. Ond haws prynu y frest wrth ei hunan, a'i dorri fe mewn i darnau man. Ti ar un maint fe bod nhw gyd yn coginio yn yr un amser. Chi'n gallu prynu nhw fel hyn, ond mae'n costi tipyn yn fwy a dwi oedd yn really gwerth. So ni'n mynd i ddod i'r rhain nawr mewn briwsion, mewn flŵr, mewn wy a mewn briwsion bara. Felly mae'r merched yn mynd i helpu fi. Fi'n mynd i olchi'n ddilo achos dwi'n newydd cyffwrdd â cywiar i efeched a mae rhaid golchi dilo'n syth ar ôl ni. Felly os dyn ydy'r clawr oddi wrth hwnna, os dyn dod ydy'r bara mewn ynddo fe, dwi'n mynd i olchi'n ddilo. Felly yna'n helpu lot yn y gegin, Misa? O, odyn, odyn. Gweithio i wrth gwrs, mae'n plant yn helpu yn y gegin. Fel arfer, mae bach o fes ar ôl ni. Ti'n iawn? O, nath i. Mewn â nhw tan. Ti'n gwybod bod ti'n mynd trwy bwys, dwi'n dod i helpu. Jyst i ddangos pwy mor rhawdd mae fe, chi'n gallu prynu briwsio'n bara, ond mae mor rhwydd i wneud e. Os gyda chi peiriant fel un, does dim gwahaniaeth o gwbl bod y bara yn eitha ffres. Wrth gwrs, os chi'n... Na, ni'n gwneud trw. Ie, ta'n medd bwyd ten. Felly, fe'n stuck. Dod y clawd nôl arno ten. A wedyn, gosgu arno, a gosgu di hwnna, nes bod e'n gwneud y clawd lawr. A dyn am eiliad. A dyn am eiliad. Mynd yn bach yn stuck. Os ydych chi'n neud eich llawr, wrth gwrs mae eisiau bara sut mae bach fwy stel, fe bod e'n torri'n dda'n yma. Wedi wneud, rhwydd, mae rhwydd yna. So mae gyda ni peth briwsion fan hyn wedi wneud yn barod. Ti'n iawn yma? Yn dwi'n dwi gwylio ac yn dysgu ac yn gwybod beth mae'r plant yn cael ei ddefori. Gwmwys yr un peth, torth o ddwrn byrnes i ddo, oedd e ddim yn stel, oedd e'n hollol ffaen. Wedyn, chydig o turmeric, y rheswm benna i ddod i hwn yw'r lliw. Mae nhw'n licio bwyd oren y plant yma. Felly, chydig o oren, i wneud nhw deimlo'n gartrefol. Os o lein yn o halen. Oes. Dwi'n mynd i symud hwn, dwi'n clywed hwn sy'n slan yma. O, hwn sy'n slan. A wedyn, chydig o bybyr gwyn. I mewn. Anya, ti'n moyn cymysgu? Na llwy i ti. A wedyn yn syml reit, yna gyd sy'n gyda ni'n neud. Anya, lle di dorri, Ilsa, lle di dorri o ddoi wyn a mewn i fyna i fi. A mae'n plant i wrth i bodde. Ti eisiau fi ddal mae'n alw rwy ar ysbyn. A mae mor bwysig yn ddiddi cael nhw'n rhan o'r weithgaredd a dysgu mwy am be maen nhw'n fita. Odi, a mae'n rhywbeth rhwydd i wneud, dim ond bod nhw wedi cael ymarfer. Ie. A cael hyder yn y gegin, achos dyma na dyna sydd ar goll efo falle yng Nghymru. Di a deud y gwir, bod ni ddim di ymarfer digon yn y gegin. Chi'n colli'r hyn a'n hyder, a chi ddim yn mentro digon falle. Na, ti'n gwmwys. Ti wedi chwipio rwy o'n ysyn. Torri'r melin na ti. Mae'n wythio fel lan. Ok, hwnna wedi troi i gyd. Da ni'n iawn dy Daniel sa. Da ni'n iawn o'r reis fan hyn. Na'r gartre, fi nes i hyn bwr yma, er mwyn cael ei bara'n well a'i ddisgwyl tamed fwy oren to, ddod i fe ar bwrdd yn y ffwrn am ryw 2 munud, a maen nhw'n sychu lan, a maen nhw'n gwmwys wedyn fel y rhai chi'n prynu yn y siop. Na gyd yw nhw, chi'n meddwl, a mae mor rhwydd i wneud. Plant yn mwynhau i wneud nhw. So, os gallai dystroi bach o helpu ti fyna, i dorri'r gwyn wyn y lan. Beth bob adran, lle yw ti'n ysgol yna? Pa ysgol wyt ti'n mynd i? Ysgol Gredig. Ie? Ac ti hefyd? Gredig, ie. Mae rhywun na chi'n ans Gredig. Da chi'n helpu mam yn aml yn y gegin? Da chi'n dda am helpu mam? Ie. Lawn yn y mam, weithne. Na ni ofyn i mam i. Reit, mae gyda ni'r cywiar fyna. So, bach o production line fan hyn nawr ten. Cywiar, mewn yn y flŵr, sy'n helpu i'r wy sticio at y cywiar. Wedyn mynd y breadcrumbs, wedyn ar y plat a wedyn mewn i goginio. Okay? So, os gallwch chi ddechrau ferched, Ilsa neu Anya, un o chi ddechrau. Cym di hwnna, a reis, gadi'r flŵr. Nath i mae bysedd nhw mynd yn frwnt iawn, glo iawn. A dos di fewn i fa. Na ti. Cymod, dal i fynd. A nesa. Tra bod nhw'n neud na. Mae'n dda am ddeud wrth gobeithio. Dwi'n neud cwbl o wedges, fel chips iachus, yn syml iawn, tato newydd, unrhyw deip. Digon rhywun, na gyd chi'n neud yw torri nhw yn gwarteri. Okay? Mae'r rhwydd yna, ddim eisiau golchi nhw, does dim eisiau plicio'r crwn, mor rhwydd. Chi'n gallu gwneud rhain yn gynt na dod y deep fat fryer yno. So. Mor
iach. Ydy, ydy. Gwneud sglodion, wrth gwrs. A ffordd rhwydd o ddangos plentyn nhw i dorri nhw yn saff, neu pont bach trwy'r canol, pont bach arall trwy'r canol. Digon rhwydd. A wedyn, na gyd ni'n neud yr rhain, yw i dod i nhw ar dyn. O, mae'n o lan allan nhw. A fi sy'n greu off. So, ar dyn, mae'n cael gwasgaru nhw mas. Bach o... Sorry. Na, cer ymlaen. Ydyn, cadw fyny fe chi. Bach o olew. Ie. Ni'n mynd yn double-decker mewn. Bach o olew dros i pen nhw. Neu siw bod nhw'n glynu at ei gilydd. A wedyn, unrhyw flefers chi'n go, dwi'n hoff iawn o halen o'r môr gyda celery yn fe. Dwi'n i dorri fe, a'i allwys e drosto, blas hyfryd. Mae hynna mewn i'r ffwrn. Maen nhw'n cymryd tua 20 munud os ydyn ni'r tua'r maint yna. Tra mae hynna mewn fewn, da i fynd i olchi nilo. Ac gywch chi weld y cynwysion? Mae hynny. Reit, mae rhain. Mae hynny mewn. A bod ti'n... Ti'n fan o gael y plant i ddefnyddio cyllill, i drin yr QR ac i ddysgu. Achos, byswn ni falle chydig bach yn nyrfus o blant yn twtsiad cig amrwd neu rhywbeth. Ie, wel, trwy'n ei camgymeriadau maen nhw'n dysgu. A dwi wastad yn gweithio ar dosbarth sy'n gyda fi adre. Os oes rhywbeth yn fwy dansierus na cyllell siarp, cyllell sy'n ffyllu torri. Chymod, rhywbeth sy'n blynt. Mewn wael. Ac wedyn mewn syrthio wrth yr ochr. A chymod, chi mewn trwbl yn syrthio. Da ni'n ffain yma. Mi eisiau ti'n ei bydd. Da ni'n rhaid. Na, so mae'r tachto wedi'i wneud. John, o ti'n wych. Mae hwnna'n star. Mae gyda ni, fan hyn mae gyda fi rhai. Ydy hwnnw wedi dod arno, ydy. So, ffrio rhai nes bod nhw'n barod. Os ych chi yn ame bod nhw'n barod, digon rhwydd, torri un nhw yn yr hanner, jyst i gael gweld bod nhw wedi coginio trwyddo. Ond tua faint? Wedyn ni tua 10 munud. Bach o olew yn gwylod, a wedyn chi wedi golchi'ch dilo, ferched? Da iawn. A di sychu nhw. A John? Da iawn. Do. Os ydych chi ddim yn cael bwyta, nes bod dilo glan gyda chi. So mae hynna'n dod yn grit. Dwi'n mynd i ôl plat mwr. Mae gyda fi tato fan hyn nes i gynne. A er mwyn cael lliw ar y plat, a er mwyn cynorthwyo'r plant wrth gwrs i fita 5 y dydd. Dwi'n mynd i symud allan o ffordd. Ie, mae hwn yn dwy nawr. Mae gyda ni... Dwi'n mynd barod. Mae gyda ni'r sglodion, yr wedges tew yma. Da ni'n gwneud hynna, Steve, a maen nhw'n fendigedig wedi gwneud fel a maen nhw'n iach wedi gwneud ffwrna drin. Mae gyda ni tomatoes wedi twymo, ddysgu fel ketchup ar y plant. A wedyn bydd rhain yn barod, ond hefyd jyst i ddangos i chi, gyda'r plant, blynyddoedd yn ôl, dwi'n nhw ddim yn cofio hyn, ond oedd sglodion yn cael ei weini mewn... Papur. Papur. Bach o bapur gwrsain a'r bapur newyddion. Bach o sport i fi'n cael mynd yr ardd. Ie. Llygu fe'n yr hanner, Plygu fe'n hanner eto, agor e lan, a wedyn le ddodes i'r blodion. Gade! Digon rhwydd wedyn, arllwys y sglodion mewn i wylod y bag. O, mae hwnna'n greit. Ychydig o giwiar, a i ffwrdd â chi. Lisa, diolch o galon. Ferched, diolch o galon. A mae ddrwg i ni donio lot o help i chi. Mwynhewch hanner tymor, a hefyd diolch yn bu cefnod i Gwena. Diolch yn fawr. Reit, wythnos nesaf, mi fydd plant a'i rhieni yn heidio yn ein miloedd i Lanarcheiron ar gyfer Eisteddfod yr Urdd 2010. Felly, dyma ambell i syniad i chi o beth allwch chi wneud o gwmpas Dyffryn Eiron yn ystod yr wyl.